Galak yang bagalak sanak, sanak. Di dalam ko lintu ko, caia sanak, ah. Samo jo pitulo. Tahu sanak pitulo. Ha, model tu lah parasaan kini sanak ya. Oke sanak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik bargabung sanak, kambali di channel YouTube Potret Dusun. Dan sabalunnyo sanak yo, Mimin mangucapkan banyak tarimo kasih kapado dunsanak kito nan alah mansupport di ma pun barado. Nan alah mansupport channel YouTube Potret Dusun ko sanak yo, karano dek gara-gara support dunsanak atau mansubscribe, mambagikan, mangomen bagai, Mimin sumangaik untuak syuting ka dusun-dusun subarang atau dusun-dusun sabalah sanak yo. Khususnyo kalau kini ko, Kabupaten Solok. Sabana kini sanak yo, ado barita yang indak sedap kini sanak. Baritanyo takah itu. Mungkin iko adolah upload terakhir, khususnyo perkampungan di channel YouTube Potret Dusun ko sanak yo. Jadi iko video terakhir yo untuk upload dusun-dusun di channel YouTube Potret Dusun ko. Alasannyo model tu sanak yo. Alasannyo karano peralatan untuk syuting ka kampuang-kampuang tu rusak sanak. Rusak. HP untuk syuting rusak lo sanak. Gimbal rusak lo sanak yo. Jadi tanpa duo alat tu sanak, sabana ibo ati sanak yo. Ibo ati Mimin tu. Tanpa alat yang duo tu sanak, gimbal jo HP, dak bisa Mimin syuting lo sanak yo. Jadi mungkin iko video terakhir sanak yo, video terakhir. Sudah tu ciek lai tambahnyo sanak yo. Kalau manuruik Mimin sanak yo, jadi konten kreator ko sanak yo, ado anam syaratnyo yo, anam. Nan partamo, sabar, fokus, nan katigo, disiplin, nan kaampek, modal, nan kalimo, berkorban, nan kaanam, skill sanak yo. Jadi Mimin limo punyo sanak yo, yang kurang bana, kalau pribadi Mimin kini yo modal sanak yo. Jadi modal untuk mambali peralatan ko itulah yang kurang bana sanak yo. Jadi model ko sanak, daripado channel ko vakum sanak yo, kalau vakum, kalau manuruik Mimin untuk mambali HP jo stabilizer tadi, gadang biaya sanak. Itu pribadi Mimin yo. Mungkin kalau ditunggu untuk mambali itu lamo lah sanak yo. Jadi channel iko kalau ditunggu alat yang duo tadi tu sanak, lamo untuk ma-upload kembali sanak yo, ka siko. Dan kini Mimin putuskan untuk samantaro wakatu dulu daripado kosong se channel ko sanak, Mimin isi dulu channel ko jo channel malagu dulu sanak yo. Tapi bukan cover sanak yo, bukan cover lagu-lagu urang. Mimin di siko mambuek lagu sandiri, diciptaan lagu sanak, samo lah jo apo sanak. Samo lah jo warna Potret Dusun, lagu yang Mimin buek ko sanak. Yo, rato-rato di channel YouTube Potret Dusun ko sanak, penontonnyo kan banyak perantau tu sanak yo. Jadi Mimin berkarya di siko mambuek lagu tentang perantauan, perasaian, sakali-sakali lagu-lagu muda-mudi lah, lagu-lagu cinta kan, putus nyambung kembali, itulah. Bisuak sanak, kalau lah ado Mimin dana untuk mambali HP, atau mambali gimbal tadi tu sanak, Mimin ulang baliak syuting masuak ka kampuang-kampuang sanak yo. Jadi, untuk samantaro wakatu kini dulu sanak yo, mungkin Mimin mambuek video tentang lagu se dulu sanak yo, daripado mati lo channel Potret Dusun ko sanak yo. Rancaknyo diisi dulu jo malagu sanak yo. Malagunyo pakai gitar senyo sanak, pakai gitar senyo. Tapi lagunyo baru sanak, karya Mimin lun ado urang yang malaguan lai sanak yo. Mimin dulu yang partamo malaguan karano ciptaan Mimin sanak yo. Sudah tu cek lai sanak yo. Mimin ulang bana sanak yo. Kalau lah ado beko dana untuak mambali apo, mambali HP jo stabilizer, kito kambali baliak ma-upload kampuang-kampuang, patangkan apo nak, pedesaan, aktivitas gadis desa, aktivitas bujang desa, dan pasar tradisional. Kan itu temanyo di channel YouTube Potret Dusun ko sanak. Kalau lah ado gimbal, ado jo HP tu bisuak, baru Mimin ulang baliak ma-upload sanak yo. Dan kemajuan channel YouTube Potret Dusun ko sanak, tantu barado di tangan dunsanak kasadoalahnyo. Kalau indak ikuik serta sanak untuk mensupport di channel YouTube Potret Dusun ko sanak, channel YouTube Potret Dusun ko sanak, indak bakal maju-maju doh. Jadi jujur sajo sanak yo. Jujur sajo, kini Mimin kanainyo di modal sanak, di modal. Kalau yang limo Mimin ado tu, apo yang Mimin sabuik tadi? Sabar, fokus, disiplin, berkorban, modal, skill. Jadi di modal Mimin nah, yang agak apo saketek sanak, yang agak kurang saketek. Kalau untuk sabar, fokus, itulah makanan Mimin nah. Kemudian disiplin. Kalau disiplin tu ado tu sanak yo. Misalnyo kito ma-upload jam, Mimin kan jam-jam sudah salat subuh ma-upload taruih sanak. Kito upload taruih siap salat subuh taruih sanak yo. Kalau berkorban sanak, berkorban yo, kalau berkorban tu, kalau menurut Mimin, contohnyo, dikorbankan waktu untuk syuting, pai ka dusun itu, dusun itu, ka sabarang, ka sabalah, itu yang berkorban sanak yo. Di kito korban waktu untuk tu. Kemudian modal. Ha, di siko kanai Mimin sanak, di modal ko. Yo modal lah, contoh kini sanak, payah lah. Payah lah nyabuik sanak eh. Gimbal sanak yo. Gimbal lah rusak kini sanak, gimbal lah. Gimbal lah rusak, HP lah rusak, tu kito butuh modal sanak ah. Sedangkan Mimin kanai di modal tu kini sanak yo, modal. Kalau skill, skill lah, insya Allah lai ado saketek sanak, lai ado saketek kalau skill. Jadi indak bapanjang-panjang kata mukadimah lah sanak yo. Mari disupport Mimin untuk apo, capek dapek modal untuk bali HP jo stabilizer sanak yo. Dan untuk samantaro wakatu sanak, daripado mati channel YouTube Potret Dusun ko sanak, kito isi dulu jo lagu-lagu sanak yo. Yaitu lagu ko karya-karya Mimin di dalam sanak yo. Kito dak mangkoper sanak, karya-karya yang Mimin tulis tu ah. Kito masuakan ka siko dulu. Caritonyo samo lah warna jo Potret Dusun ko tentang perantauan. Tadi lah Mimin jalehkan sanak yo. Dan sabananyo ibo ati sanak, tapi baa lai, galak yo bagalakan sanak, sanak. Di dalam ko lintua caia sanak, samo jo pitulo. Tahu sanak pitulo. Ha, model tu lah parasaan kini sanak yo. Oke sanak yo. Mungkin sekitar 3 hari lai lah, kito seminggu lah, 3 hari jo seminggu lah kito buek video pertamo tentang lagu sanak yo. Tentang perantauan dulu kito buek lagu sanak yo. Dan idak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak yo. Mohon doa dan support sanak yo. Mimin ucapkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.